Бүгүн үлө кызнамета Ленин Октябрь революция тууну котугу сулусуур жана кавалердер РСФСР тетин кайстутун үтүлөх үлөтө сахасысыр үтүлөх агронома Республика почетта бетерене Семен Гаврилевич Жирков тогун бес саан билетир. Семен Жирков таттор юнугар Петр Алексеев атынан сопко түрдөн сетте сулустата салайбыта Республика тетин кайстутун сайдыытыгар жоона кылатын киллер бите. Кебейтен түрте хедер агроном Семен Жирков татты устатты тыгар анынан үлели барбыта. Отчаларгы колхоздақтар сордоқ сухаттан сақ бюджақты нұраты туқда туттар септері соғын керетеді. Оноха Семен Габрилевич үлелебетін устаттыгар бөдің сүйбі қайыстываны бұғыр күтігі жон үлеті қамнаға чәпчерін туғығар турулас бұта. Келер кәскелінігер сұратын ұрылда. Мен жөні үйреттіріге. Икинен болады жа қамнастарын бейлі көмілігінің профсоюз сұттары привлекайды. Мұжа бұл қамнастарын бұл тұрғын бұл болары. Семен Гаврилевич түрдін сәтті Сұлыстат Республикаға болбаққа бүтін союз күчігей үлелағынын атырбыт. Петр Алексеев атынын қосып қоғы салайбыта. Петр Алексеев атынын қолқос ұлары тылылан, бәдің сопқос баларын күтті, директор үз сүрін тосқолы тұтыс бұтам. Ол күрдік ағылық базатын кенгетті, производство базатын бұғыр күті, онына қадырдары ейті. Бүгін әті кіржағы хүбілейдәқ түгенінден тек қайыстуаты министері Петр Алексеев оны татты ұлығын бағылығы Михаил Соров жетігер тиен әғірділәтілер. Ама кылабрам жон анасын тутуктак жон алаяктак жоңо чоочугай баарын барсым эратан чоочагас баарын барсым көннөрөн Семен Гаврилевич сәтті ғамара қағатта арыма кехе әхе қос әхе қос қос әхе болыр жолын білен үйе мұхатыден астынар. Сөзпір қаян дәтті емден бігеті кетер. Оғылырын үләға сығырын бейтін қолы бұрғар бұлатынлар бұдам. Асырда әлді барам-бара бұты қойыт бейдер өзеттен әгілден кедер ке. Бұхе ғаддақ бетіне. Семен Гаврилевич үлені өрі тұқты қандықты политика бұлас барытын тұқылға соқ сүйіндіктен үрді бұрдық сәді. Бағынаттың өлкен үлімі олар тұқылық үлелер бетілі де сұрата